Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf muiqdui dui-eu aryamq tiqpov par za-awr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr narhaq geuf-eu aryamq za-euq baqdanae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan-aq, 12 kawv tiqkawv-anr narhaq lar ma. Garkawv heukawv nga laer ngeur nar, Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq arjeuq arca pyeuf-eu tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-euq garkawv pyeuf-eu mae. Teubaqda nae garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqdzawgeuf minav-aer narhaq-eu dawq heulof-aer jav-eu mae. Irsaqleqlav laer aer-eu tsawrmyanr aqsurghaq-anr nae myanrdov laf-euq nga. Irsaqleqlav tsawrhaq heu aqgeu ngae nan nae danqbae-awr jawrle-euq ta. Aqyuif aqnyir deuq, aqcawq-euq zaqkhav geufhaw maqlor. Hawr-eu Miqyaer dawq ngaeq gar yagaq haw maqlor. Teubaqda nae garkawv heu lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf davlef kar-eu. Irtsav arkhof 40 khof khawvlar ngae, Leqbaerkaf-anr sheuqdanq dzaq-euq mae. Leqbaerkaf-aq, maqbaw aqma pyeuf-awr zaq maqjawr-a. Aerkhawf, zaq jawrle ni Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq shardawq-anr narhaq naeq-awr, Leqbaerkaf zaq tsaevler-awr tiqpov taef-aer zaqdzmr ciq-euq mae. Daefdov le baebae-euq ghaq-anr Irsawr laer myanrnaeq-awr, jeqnan daefdov lef-eu ghaq-anr Yaqkov laer myanrnaeq-euq mae. Aqli heu nyiq li huiqlar ngae, Irsawr-aq, shaqbeuv aqda pyeuf-awr, Yaqkov-aq, ciqcurni irkanr janrnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Irsawr-aq, aqda-anr shaqbeuv saefnaeq-awr bidzaq nya-eu mirnae, aqda ghaq Irsawr-anr gaq dzaeq mae. Aerkhawf, aqma ghaq Yaqkov-anr gaqdui dui-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae, Yaqkov arbaev nerceuvni ghae-eu ghawqnyoer janrluf ngae, Irsawr shaqbeuv-ir-euq ghoflar-euq mae. Irsawr aer-eu, Ghaqdoer doer-eu laer-aq shir-iq mir-a. Nawqnae tsaftaq-euq arbaev-euq dzartsoeq teu ngaq-anr arcuiv bidawr naeqlaf sher. Yaqkov aer-eu, Nawq-euq zaqyo aqyuif-euq jeqbir ngaq-anr maqbif naeq nar, ngaq nae arbaev tsaf-eu dzartsoeq heu nawq-anr maqbi dawr laer aernaeq-euq mae. Irsawr aer-eu, Ngaq-euq zaqyo aqyuif-euq jeqbir heu aqjeq gardanr par tsoeq-eu laer ngaeq-awr, Yaqkov-euq nuiganr-anr maqkeuv-aer, Irsawr zaqyo aqyuif-euq jeqbir Yaqkov naeq-aer sarjax dzaq-awr, arbaev tsaf-euq dzartsoeq naeq-aer pardawr shaw-euq mae. Khoernar, Irsawr dzaqdaev ghaq-awr dov-ir-euq mae. Irsawr-aq, zaqyo aqyuif-euq jeqbir-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-euq mae. Irtsav mawqle-awr myavnuiv maqmawr nyani pyeuf-ir ngae, tiqnan keuvlar ngae, Irtsav Irsawr-anr aernaeq-eu, Ngar mawqdui dui lar-euq mir-a. Nawr shaqbeuv-ir-awr, dzar yawkuir kuir laer janr-awr, ngar jawrgar ciqlaf sher. Ngar maqshir minav-aer nawq-anr guiqlanq bifnaeq nya laer aernaeq-euq mae. Irtsav Irsawr-anr aernaeq-eu dawq-anr Leqbaerkaf yagaq-awr, Yaqkov-anr aernaeq-eu, Aqli-or, cifmyaef tiq mawr saef-awr nawqda dzar kuirni dzar yawkuir kuir-aer janr-awq laer Yaqkov-anr aernaeq ngae, Aqma-or, ngar-aq, ngaq-euq ardov lof-aer caqhm maqtsof-eu beu tawr, ngaq-euq ardov-aq, caqhm shuqbyaeq ni tsof-eu mae. Irnov ngaq da ngaq-anr sawf haw lar nar, ngar guiqlanq ya-eu maqngeur-aer, yaqkhaer yaqgar yadaq taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq aqma par aernaeq-eu, Aqli-or, taqnoeq shaq. Yaqkhaer yaq-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq khoertav keuvle luf-ur. Aqma aer-eu lof-aer mr-awq laer aernaeq-awr, Yaqkov aqyawf-euq aqma aerdawq-anr narhaq-awr, dzar yawkuir kuir laer janr-awr, aqyawf-euq aqlaf-anr cifmyaef bavkhov lanr-awr, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr dawq ngaeq bighae naeqni, aqyawf-euq aqda jawrgar le-euq mae. Yaqkov aqyawf-euq aqda jawrgar lekeuv-awr, Ngaq da-or, tur-awr nae dzaq-awq laer aernaeq ngae, Khaer, aqli-or, tiqkhaer khaeq taef-aer povza laf-euq ma lor laer aernaeq ngae, Yaqkov aer-eu, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirnae ya-euq ma laer aernaeq-euq mae. Irtsav aer-eu, Nawr ngaq-euq dawqpae jivlar sher. Yaqkov khawf dawqpae le-euq mae. Irtsav aer-eu, Nawr dawq ngaeq gar narhaq nar, Yaqkov-anr durnya tawr. Aerkhawf, ngar nawq-euq aqlaf-anr sawf haw ngae, Irsawr-anr dur-eu mir-a laer aernaeq-euq mae. Yaqkov aer-eu, Ngar-aq, nawqli Irshawr ma laer aerkhof naeq-euq mae. Khoernar, Irtsav Yaqkov nae ciqlaf-eu dzar dzaqdaev-awr dawq ngaeqghae naeq ghaq ngae, Yaqkov dov-ir-euq tiqdaeq Irshawr dzar yawkuir kuir laer janr-awr ciq-awr larkeuv-awr aer-eu, Aqda-or, tur-awr nae dzaq-awq. Dzaqghaq nar-aq, ngaq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-awq laer aernaeq ngae, uqsoe lar-euq ghaq nawr maqngeur lor. Ngar-aq, guiqlanq dawqtawvluf aqyawf-anr bifnaeq jir ma laer aernaeq ngae, Irshawr dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, Aqda-or, ngaq-anr khawf guiqlanq biflaf-awq laer aer-awr, yawkhav-aer gur-awr ngoer-euq mae. Irtsav Irshawr-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqnyir ngaq-anr jaqmyawf myawf naeqlaf-awr, nawq-euq jeqbir dawqtawvluf aqyawf nae yurghae jir mae laer aernaeq-euq mae. Irtsav nae Irshawr-euq jeqbir dawqtawvluf Yaqkov-anr bifnaeq jir-euq mirnae, Irshawr aqyawf-euq aqnyir-anr muir-awr diqsaef mawf-eu mae. Khoermirnae, Yaqkov aqyawf-euq aqda naeq-aer maqjawr nya-aer, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq jawrgar Maqsoq boftaq mirkhanq-anr caevjawr-ir-euq mae. Uqcif cifle ngae, bawrtsanq bawrdanr-anr Yaqkov khaqlo uqhuq ghoq-awr yuf-eu mae. Teungae mir Yaqkov mirtsaq-anr nae mq-anr tuvni dawqdzu dzuma tsovtaq-euq gar yufmav mav mawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer deuq tiqdeuq davler tiqdeuq yaf ka le laer canluf gar yamawr-euq mae. Miqyaer Yaqkov-euq dawqpae yawf taq-awr aernaeq-eu, Ngar-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav-euq Miqyaer ma. Nymr nawr yufluf-eu mirtsaq heu tsanr ngar nawq-euq arjeuq arca-anr bif ma laer aer-awr, dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bifnaeq laf-euq gar Yaqkov mavmawr-euq mae. Yaqkov uqnoeq noeq lar-awr, Miqyaer-aq, aqdir aqmar jawrduq heu tsanr jawr mae laer aer-euq mae. Aerkhawf, ngar-aq, aqyawf jawr-eu maqsiq-a laer aer-euq mae. Khoerngae, Yaqkov guv duidui-awr aer-eu, Jawrduq heu-aq, marmarni guvlar paq-aer ghae-eu nga. Heu-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuf-awr, mqtav mirkhanq-eu larghov pyeuf-eu nga laer aer-euq mae. Yaqkov uqshawq yawnaf-aer uqnoeq noeq lar-awr, aqyawf nae mqghmq ghmq-awr yuf-eu khaqlo khoersiq-anr cirshaev aq-awr, Miqyaer-anr anaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq jawrgar keuvni le ghae lef-euq mae. Aqyawf Laqbaq jawrgar irkeuv-awr, Laqbaq naeq-aer jawr-awr, Laqbaq-euq aqbur-anr sheuq-awr, Laqbaq naeq-aer 14 khof jawr-awr, aqyawf-euq aqda jawrgar ghof khof lar-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-euq mae. Yaqkov Kaqnaq mirkhanq-anr ghof khof larluf ngae, garpaer yafluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq oe-awr, uqcif mirlan-aer uqbya dovni aqyawfnyaf dawf-awr uqbya byalar ngae, tsawrhaq khoerghaq Yaqkov-anr maqdawq baeq nya-aer, Yaqkov-euq shaqpyaq myaf-anr terghae-awr, Yaqkov-euq shaqpyaq myaf terpov naeq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Uqbya byalar shaw-iq nga. Ngaq-anr pyaeqnaeq laf laer aerngae, Yaqkov aer-eu, Nawr ngaq-anr dawq ngaeq maqngaeq ghae naeqlaf-eu khoerkeuvni maqpyaeqnaeq laer aernaeq-eu mirnae, nawq-anr iqnan taf nar, Yaqkov laer maqkur ni, Irsaqleqlav laer yakur mae. Ngar-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu ma. Nawq-euq zaq oeqpaq oeqma ghawqmyani bimyaq bibaer lar-awr, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani jawrlar-awr, nawq-euq lafkhoer sanqpaq ghawqmyani dovlar taef-a. Aqbyaqhaq Irtsav-anr bifnaeq-eu mirkhanq heu, nawr hawr-eu nawq-euq arjeuq arca-anr bifnaeq ma laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer aqyawf jawrgar nae dov-ir-euq mae. Yaqkov-euq zaq dawqtawv 12 ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq miqsawr zaq dawqtawvluf sheuq-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr ghofkeuv lar-euq mae. Yaqkov-aq, aqyawf-euq zaqdeuq lafkhoer Yorsaev laer kur-eu aqnyir ghaq-anr gaq dzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ardov deuq nae mr-euq maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf, Yorsaev Yaqkov-anr janaeq-eu mirnae mae. Yaqkov-aq, Yorsaev-anr gaq-awr muiqdui dui-eu paerkhanq bidm-euq mae. Ardov deuq Yaqkov Yorsaev-anr gaq dzaeq-awr teulof-aer janrnaeq gar yamawr ngae, Yorsaev-anr byae-awr cawq maqcawq naeq-a. Tiqpov-aq, Yorsaev aqyawf nae yufmav mav-euq garkawv aqyawf-euq ardov deuq-anr dzawrnaeq-eu, aqdui maernmr dawqtawvluf daema-anr ir-awr caer yaeq-awr caer dzanq dzanq taq-euq ma. Ngaq nae dzanq-eu tserdzanq-aq, dawrcoeni turlar-awr, nawmaf-euq caerdzanq deuq-aq, ngaq-euq caerdzanq tiqjawq jawr-awr uqduq tanq-eu mae laer janaeq-eu mae. Khoerngae, aqyawf-euq ardov deuq aer-eu, Nawr-aq, tiqnan keuvlar nar, ngamaf-euq khoertav sanqpaq geuf-awr ya uvlanr taef-a laer noeq te lor laer aernaeq-awr, aqyawfmaf aqyawf-anr par byaerdzaeq-eu mae. Khoernar, Yorsaev yufma tiqpov parma-awr, aqyawf-euq ardov deuq-anr khawf, aqyawf-euq aqda aqma-anr khawf aernaeq-eu, Nanrma bala hawr-eu aqguir 1000 siq ngaq-anr uqduq tanq-eu gar ngar yamawr-euq ma laer aernaeq ngae, nawqda nawqma dawqtawvluf, nawq-euq ardov deuq dawqtawvluf nawq-anr uqduq yatanq-a lor laer aernaeq-awr daeq-eu mae. Aqyawf-euq ardov deuq aqyawf-anr myavnav-eu tiqbyan par anrlar-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, Irsaqleqlav aqyawf-euq aqli Yorsaev-anr khaer-awr, ardov deuq yawr bo luf gar bi haw-ir-euq mae. Ardov deuq Yorsaev oeluf gar yamawr ngae, nyaef-awr Irjirtuv mirkhanq paw ir-eu jeqgaf gaf-eu deuq-anr anqnaeq-euq mae. Khoernar, Yorsaev-euq ardov deuq cifmyaef tiq mawr saef-awr, Yorsaev-euq paerkhanq-anr cifmyaef shiq laef-awr, aqyawfmaf-euq aqda Yaqkov jawrgar yurkhof ghae-awr, Paerkhanq heu kanr nawqli Yorsaev-euq paerkhanq maqngeur-a lor laer narhaq ngae, Ngeur ngar-iq, ngaqli Yorsaev-euq paerkhanq ngar-a laer aerngae, Nawqli Yorsaev-aq, jeqzaq yawhaiq nae kawfsaef-eu ngar-a laer aernaeq-euq mae. Yaqkov ngoer-euq mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer-anr jan-awr ghoe-eu baqdanae Irjirtuv mirkhanq lafkhoer sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Tiqnan keuvlar nar, mirtsaq dawqtawvluf khoertav maef-eu shuf-eu jeq keuvle-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawqha mirkhanq lafkhoer dzaq-eu dawr-eu maqjav mirnae, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer Yorsaev jawrgar jawr-ir-euq mae. Jawr-ir-euq tsawrhaq dawqtawvluf 70 ghaq byan-eu mae. Miqyaer Irjirtuv mirkhanq lafkhoer jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guiqlanq parbi naeq-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani myaqlar baerlar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-eu aryamq myanrlar ngae, tsawrhaq yawbae deuq-aq, Yorsaev khawf, ardov deuq khawf shirjir-euq mae. Khoerngae, sanqpaq aqyawf-euq tsawrhaq Irjirtuv tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tiqnan sar-iq tiqnan myaqlar baerlar luf-eu mirnae, aqdui khanqlanr paq-aer ghae-eu nga. Aqyawfmaf maqbi myaq maqbi baerlarni tiqjeq janr paq-aer ghae-eu nga laer noeqdov-awr maqjanr nar-aq, guir pyeuflar ngaejawr, aqyawfmaf muir-eu tsawrhaq jawr paw jawr-awr aqdui-anr pardeuv khoflar-awr, aqyawfmaf aqdui mirkhanq-anr par uvlanr taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr armur armur-aer birpav-awr, shaqdui dui-eu gar yawkhav-aer bimr-euq mae. Aqyawfmaf-anr tiqpawf-iq ghawqshaq maqgaq naeq-a. Teu uqtaf, Irsaqleqlav tsawrhaq zaqmiq aqbur deuq zaqpuq gar bi haw-eu laer, shirpaq lan hawr-eu purghaq aqnyaf-anr tserdov taq-awr bi haw-euq mae. Irjirtuv sanqpaq aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Aqli nar-aq diqsaef-awq, aqbur nar-aq bijawr-awq. Aerkhawf, zaqpuq gar haw-eu aqma khoer nyiq ghaq Miqyaer-anr guv-eu siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, sanqpaq dawq biftaq-euq lof-aer maqjanr-aq. Irsaqleqlav zaqmiq aqbur deuq zaqpuq gar haw-ir ngae, aqli puq-eu mawr-eu khawf maqdiq saef ni bidaef-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq myaqlar baerlar-awr ghaqkhav lar-euq mae. Irjirtuv sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer khardaef-eu aqli deuq dawqtawvluf, nirlar lawrbaq-anr ciqbu-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq maqkamq coer-aer, ngoer-eu gur-eu tersar-anr Miqyaer yagaq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghawqmyani parbi myaqlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqdui heulof-aer dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, maeqhu paw aq jov-aer pyeuflar-eu garkawv yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Yaqkov nae yufma ma mawr-euq mirtsaq khoertav-anr nae mq khoertav-anr keuvni tsovtaq-euq dawqdzm heu-aq, maeqhu paw aqyawf-euq arjeuq arca lafkhoer kakhof-eu yawsanr tiq ghaq oe-eu garkawv maqaer, Yorsaev tiqnan keuvlar ngae sanqpaq yageuf-eu garkawv maqaer, Miqyaer siqnya-eu mirnae yufma ma-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu mae. Heugar durni, aqduimaf yawqghaq navluf maeqhu paw aq jov-aer pyeuflar-eu gar Miqyaer mawr-awr siqnya luf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer aqyawf Yaqkov-anr aernaeq-eu, Nymr nawr jawrluf-eu mirtsaq heu-aq, ngar nawq-euq arjeuq arca deuq-anr bif ma laer dawq ngaeqnaeq-eu mae. Heugar durni, iqnan aqduimaf khawf Jarlif-anr ghoe ngae maqaer, nuima lafkhoer jawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe ngae maqaer, dawq ngaeqnaeq laf-euq mae. Aqdui khawf tiqpov nav yufma ma-eu lafkhoer maqaer, yawsanr lafkhoer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-awr, dawq ngaeqcawq laf luf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Yaqkov khawf dzeurlar ngae, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu gar aqyawf maqsiq nya-a. Aerkhawf, aqyawf yufma ma-eu lafkhoer panmaeq naeq ghaq nar, aqyawf aer-eu, Miqyaer-aq, aqdir aqmar heugar jawr-eu nga laer aer-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, mirtsaq heu khoertav maqaer, mq khoertav maqaer, iqmalavshav khoertav maqaer, mirtsaq dawqdan maqaer, Miqyaer maqjawr doe-eu tiqtsanr-iq tiqgar-iq maqjav-a. Yawqgar navluf aqyawf jawrluf mae. Miqyaer-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, guiqlanq bif-eu yawsanr mae. Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, Aqbyaqhaq Irtsav-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Nymq-mr nawr jawrluf-eu mirtsaq heu, nawq-euq arjuif arca-anr ngar bifnaeq ma. Aqyawfmaf-aq, mirtsaq khoertav jav-eu khaqlaer lof-aer myaq duidui-awr, mirtsaq heu yawqpaw navluf byan-ir taef-a. Nawq-euq arjuif arca-anr ghoe-awr, mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-aq, Yaqkov-euq arjuif arca-anr guiqlanq bifnaeq-euq mirnae, huiqlar myaqlar-awr smrmuiq muiqlar-euq uqtaf, Yaqkov-euq arjuif arca lafkhoer cawba-awr kakhof naeqlaf-euq yawsanr tiq ghaq, mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aertaq-euq mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, guiqlanq dawqtawv bifnaeq laf-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv tafler-anr nae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, Yaqkov-euq arjeuq arca-anr maef-eu shuf-eu gar bibuq-ir-euq gharduq, Yorsaev-anr yawbae nae Irjirtuv mirkhanq-anr bi ir huq taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq-euq zaqkhav geuf-awr shaq-eu zanq-eu gar daqluf ngae, Miqyaer ghawqshaq gaqnya-awr ghoernya gaqnya-eu Miqyaer, Morseq-anr ghoe-awr aqcawq-euq zaqkhav geufluf-eu lafkhoer nae sheuqdov naeq-euq mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, khoerngae banae iqnan keuvni larluf-eu arnan aryamq lafkhoer maqaer, mqmaq maqbyav zarzir zifluf-eu mae. Teumirnae, heu-aq Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq pyeuf-eu mae de. Ngar tiqpov paraer povnaeq nya. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, maeqhu paw aq jov-aer pyeuflar-eu garkawv yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, guiqlanq bif-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Hawr-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq khawf, garkawv heu ngaq kawv-anr yawmuir paq-aer noeqtaq-awq de. Heugar nae nar, tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf aq jov-aer parza dzawgeuf ta laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr-anr maqcawba nya-a. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav yageuf-awr, aqyawfmaf-euq zaq aqli deuq Irjirtuv tsawrhaq nae bi diqsaef gar yadaq luf-awr, zaqkhav geufluf ngae, aqyawfmaf yawkaq yawqhar yawqha buq-ir ni maqjanr nya-eu lof-aer, iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf naef saqdaq hawr-eu iqbax-euq baoq uqmov zaqkhav yageuf luf-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq yawqhar yawqha laejae-awr iqbax buq-ir ni maqjanr nya-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr jan-awr aqyawf-euq dawqkawq-anr narhaq-eu tsawrhaq taef-aer aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov khawf Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae iqbax anr-eu mae. Tawr mar-iq, Miqyaer aq jov-aer nuikhanr shir-euq Yaqkov Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Miqyaer nae guiqlanq bif-eu gar ya-euq mae. Yorsaev khawf, aqyawf-euq ardov deuq aqyawf-anr muir-awr anqdzae naeq-euq mae. Anqdzae naeq-eu khawf, aqyawf Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir-awr taqhuiq taqmanr naeq-euq mae. Teugar durni, iqnan aqduimaf khawf Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeufni, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-euq dawq-anr ya narhaq-eu mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 6 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaqzaq jan-eu tiqjeq maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya laer aertaq-euq mae. Teumirnae arsaq saq-eu aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv, naef Saqdaq-euq garkawv, heulof-aer dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, naef Saqdaq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq kakhof ghaq-anr lavtsoeq-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer kakhof-eu yawsanr tiq ghaq daefle mae laer sarjax dzaqtaq-euq gar, naef Saqdaq siqnya-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer khardaef le-eu aqli deuq yawqghaq navluf-anr bi diq saef-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqbi myaqlarni, yawkhav-aer khaeqnaeq khavnaeq-awr, lavluq lavcawv luf-eu mae. Heugar durni, naef Saqdaq iqnan keuvni Kalizaq armur deuq khawf, maqya huiq maqya manrlarni, aqyawf uvlanr-eu uqmov taef-aer bijawr mawf-eu mirnae, uvlanr-eu sanqpaq sanqma-anr ghoe-awr, baoq jav-eu pu aqyuif deuq-anr ghoe-awr, Kalizaq maqya myaqlar maqya baerlarni, yawkhav-aer khaeqnaeq khavnaeq luf-eu mae. Naef Saqdaq teulof-aer mrluf-eu mae de. Naef Saqdaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Laftav paw uiqshoe yagaq-eu garkawv-anr sharnoeq hawngae tiqjawr, naef Saqdaq Yorsaev-euq ardov deuq-anr ghoe-awr, Yorsaev-euq paerkhanq-anr cifmyaef-eu shiq nae laef-awr, nawq-euq zaq jeqzaq yawhaiq nae kawf saef-euq mae laer jaqmyawf myawf naeq ir-euq mae. Jaqmyawf myawf-eu tiqjeq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq taefmae. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawsanr aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf khawf jaqmyawf myawf-eu jeq-anr zmqluf te lor. Jaqmyawf myawf-eu dawq-anr ngaeqluf te siq laer ngeur nar, iqbax noeqpov noeqpar-eu tsaq mae de. Jaqmyawf myawf-eu jeq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovlar-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu garkawv-anr aqduimaf yawmuir paq-aer sharnoeq haw nar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq aqyawf nae laeqhmq taq-euq garkawv-anr hawngae, tsawrhaqzaq-anr naef Saqdaq maq lavtsoeq maq lavcawv nya-a. Aqjeq baqda mirnae nga laer aernar, Miqyaer nae mrtaq-euq sarjax-anr mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer byan gaq luf mae. Gar ir lavjawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq luf-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer byan gaq luf mae. Gar ir lavjawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir